Vise-Primeiru-Ministru Mariano Assanami Sabino husu bombeirus atu rekruta jerasaun foun hodi reforsa liután atividade bombeirus nian. Ba jornalista sira kinta-feira semana ne'e, loron 25 fulan Abríl tinan 2024, iha edifísiu Autoridade Protesaun Sivíl Caicoli, Dili. Vise-Primeiru-Ministru no Ministru Koordenadór Asuntu Sosiais, Ministru Dezenvolvimentu Rurál, Abitasaun Komunitária, Mariano Assanami Sabino hateten, husu atu bele rekruta tan jerasaun foun, reforsa bombeirus no rekursus bele la'o ho di'ak liután. Tenke dixiplina no formasaun ne'ebé metin, tanba dinámika mudansa, atendimentu ba krize no dezastre ne'ebé povu hasoru. Bele fó kontinuidade, ne'e presiza rekruta tan jerasaun foun, i atu reforsa, para depois bele la'o ho di'ak, instituisaun tenke dixiplina liután, instituisaun tenke formasaun ne'ebé ke metin liután, tanba dinámika mudansa i atendimentu ba krize, atendimentu ba dezastre, ne'e mós ho kontestu ida agora. Kontestu ida maka ho klimátiku, iha dezafiu oioin, iha problema, iha dezastre oioin. Tanba ne'e tenke define didi'ak, iha atuasaun saida de'it mak kuandu dezastre sira-ne'e. Liuliu iha dia 4 de abril liubá, tinan tolu ka haat liubá, ne'e kuaze ke Dili ne'e mout hotu kedas. I iha ne'ebá, hotu-hotu presiza bombeiru. Hotu-hotu halerik ba bombeiru. I bombeiru esforsu duni, hakaas an duni. I halo duni servisu ida-ne'e. Reportajen Sabina Sansa, Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.